M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Maulemu onse apitidwa kale ndi a Ministers of Ceremonies. Pachiyambi cha nsembe ya misa ino ndifuna kuti ndipereke uthenga waukulu wa chaka cha tsiku la lero kuchokera kwa olemekezeka Ambuye George Tambala amene anatipatsa mwayi wakuti chifukwa choti angakhalepo titsogolere mwambo wa misa imeneyi. Iwo Ambuye akufunani nonse chaka chopambana cha tsiku la lero, chikondwerero chachikulu cha ife amayi pamene tikondwerera khosi yathu Amayi Maria. Ndipo zoonadi lero ku dinari yathu ino ya Mtima Woyera ndi tsiku la mtengo wapatali limene Ambuye atipatsa, tilokondwera, tilosangalala, tili onyadira, ndipo tasonkhanadi ngati banja lathu la dinari. Tikufuna kuti monga tauzidwa kale tisinkhesinkhe za mutu wakuti amayi akatolika azidzetsa mtendere pakati pa mitundu ya anthu osiyanasiyana mu mpingo oyendera limodzi. Mayi wa chikatolika akhale odzetsa mtendere. Amayi Maria amatchedwa kuti Queen of Peace, ndi mfumukazi ya mtendere. Mwana wawo Ambuye Yesu Khristu mpulumutsi wathu ndi Prince of Peace, ndi mfumu ya mtendere. N'chifukwa chake lero tikufuna tisinkhezike mozama za udindo wathu ngati amayi achikatolika pomabweretsa mtendere m'mabanja mwathu, mtendere m'magulu athu, mtendere mu mpingo mwathu, m'mapalishi athu, ngakhalenso pa dinari yathu ino. Ndipo pa nthawi zonse talephera kubweretsa mtendere, chilungamo, chikondi, talephera tidzichepetse tape machimo athu kuti tipereke nsembe moyenera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu mwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa chifukwa chake ndikupempha Maria Victoria, Angelo Toera onse ndinu mwe abale kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Oh
Tipemphere. Atate, mwakoma mtima kwanu mudafuna kuti Virgo Maria akhale oyamba pachiyambi pomwe ndi kukhalanso mfumukazi ya mtendere, kuti mwana wanu apeze mwa iye mayi omuyenerera, ponse kuti mudamuteteza ku zoyipa zilizonse chifukwa cha imfa ya mwana wanu. Tikupemphani mulole kuti nafenso potiyenera amayiwa tiyeretsedwe ku zoyipa zonse mpaka tiyafike tonse pamaso panu, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Timve za ulemerero waukulu umene Eklesia adzalandira kumwamba atapirira masautso ambiri m'dziko lino lapansi. Virgo Maria ndiye adatsogola kulandira ulemererowo chifukwa iye adakhulupirira kotheratu zimene Ambuye adamuuza. Mawu a m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 19a kuzawerenganso mutu 12 ndime yoyamba kulekezera 6a kuzawerenganso 10. Chivumbulutso mutu 11 ndime 19a kuzawerenganso mutu 12 ndime yoyamba kulekeza 6a kuzawerenganso ndime ya 10. Mudatsekuka nyumba ya Mulungu kumwamba, ndipo bokosi la chipangano lidaoneka m'nyumbamo. Pambuyo pake padaoneka chizindikiro chachikulu kuthambo. Panali mkazi wovala dzuwa. Pansi pa mapazi ake panali mwezi, ndipo pamutu pake panali chisoti cha ufumu cha nyenyezi 12. Mkaziyo anali ndi pakati, ndipo pa nthawi yochira adalira mokuwa chifukwa cha kuwawa kwa kubala. Kudaonekanso chizindikiro china kuthambo. Panali chinjoka chachikulu chofiira cha mitu 7 ndi nyanga 10. Ndipo pamutu uliwonse chidavala chisoti cha ufumu. Ndi mchira wake chidakokolola chigawo chimodzi mwa zigawo zitatu za nyenyezi zakuthambo ndi kuzigwetsa pa dziko lapansi. Chinjokacho chidayimirira pamaso pa mkazi uja amene anali pafupi kubala mwana, kuti akangobadwa mwanayo chimudye. Mkaziyo adabala mwana wa mwamuna woyenera kudzalamulira anthu a mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Mwanayo adalandidwa kumanja kwa amayi wake kupita naye kwa Mulungu ndi ku mpando wake wachifumu. Pamenepo mkazi uja adathawira ku chipululu. Pamenepo ndidamva mawu amphamvu kumwamba ali kunena kuti, tsopano Mulungu watipulumutsa. Tsopano Mulungu wathu waonetsa mphamvu yake ndiponso ufumu wake. Tsopano mfumu imene adayidzodza yaonetsa ulamuliro wake. Mawu a Ambuye.
Yesu Khristu adagonjetsa imfa, ife abale ake tidalandira chitsimikizo chakuti nafenso tidzauka kwa akufa ndi kulandirako ulemerero wake. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto, mutu 15, kuyamba ndime ya 20 kulekeza 26. Abale, Yesu Khristu adaukadi kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka, kutsimikiza kuti ena onse amene adafa nawonso adzauka. Pakuti monga imfa idadza pansi pano podzera mwa munthu, momwemonso kuuka kwa akufa kudadza podzera mwa munthu. Monga anthu onse amamwalira chifukwa ndi ana a Adamu, momwemonso anthu adzauka chifukwa ali mwa Khristu. Koma aliyense adzauka pa nthawi yake. Woyambirira ndiye Khristu, ndipo pambuyo pake, pamene Khristuyo adzabwera, iwonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimalizo chidzafika. Khristu adzathetsa oweruza onse, ulamuliro onse ndi mphamvu zonse, nadzapereka ufumu wonse kwa Mulungu Atate. Pakuti Khristu ayenera kukhala mfumu mpaka Mulungu atagonjetsa adani ake wonse. Dani wotsiriza amene Mulungu adzamthetsa mphamvu ndiye imfa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Ukhaleso
mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri m'mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa mnyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adazazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu, mayi wa Ambuye anga, mudzandiyendere? Chifukwa pamene ndidamva malonje anu, mwana adayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israele pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi itatu, adabwerera kwawo. Uthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka mwa Ambuye, nanga tinganenenso chiyani za tsiku la lero? Ndi chani tinganene? Tikozongonera kuti zili bwino kuti tili pamalo pano. Nesa mamene tikuwadziwa bwino eri kuti zili bwino kuti tili pano, sichoncho nanga? Alipo akudandaula kuti pano ngati lero? Lero nzabwino zedi kuti tili pano. Ndipo ifeyo sife oyamba kukamba mawu amenewa, chifukwa pamalo pano pakuoneka pali chikondwerero, pamalo pano pali chimwemwe, pamalo pano tilosangalala, tilokondwera, ndipo kongola kwambiri. Amayi tavala bwino kwambiri zedi, tachena. Akwayaso achenaso zedi, mungoona mabota yawo achenaso bwino zedi. Tsono zili bwino kuti tili pano. Ophunzira Ambuye Yesu ajana watenga Ambuye Yesu kupita ku phiri ndikuwaonetsa ulemerero umene anthu tidzakhala nawo kumwamba kwa Mulungu. Anatsimikiza kuti Ambuye zili bwino zedi kuti tili kuti tili pano. Ndiyeno lero malo tili pano pakuoneka ngati ndithu tili kumwamba kwa Mulungu. Satana ngakhalepo pano ngati? Sangakhalepo Satana pano lero, athawa yekha. Chifukwa panopa ngakhale munthu kungofika pano ukhozodziwiratu kuti panopa ndayera kale mtima pano.
sipangapezeke munthu wakuda mtima pano aliyense anokha oyera mtima sioncho nanga ndithu chifukwa chakuti tsikuli lopangidwa ndi Mulungu ndipo ni mphatso kwa ifeyo tilokonda komanso osangalala. Tikudziwa bwino lomwe kuti takhala tulikonzekera tsiku limeneli ndipo tikuthokoza mapalisha athu onse muno mu dinari ya mtima woyera, mapalisha mtima woyera, Msamba, Don Bosco, Kawale, Chilinde, St. Mary's, ndaiwala palisha naso? St. Philip, chabwino, okay, St. Philip. Au St. Philip, suti makudani ya. Ndi St. Philip, zoonadi. Tikuthokoza kuti komanso tinima institutions tikudziwa kwa mapalisha athu ndamenewa. Tilokondwera, tilonyadira kuti tonse tili pano tsiku la lero. Ndipo kusonkhana kwathu lero tikupanga chaka cha Amayi Maria komanso chaka cha ife amayi achikatolika. Ndipo pakugwirizana bwino ndi cholinga chathu chija, mutu wathu uja, theme yathu ija, tikunena kuti mayi wa chikatolika adzetse mtendere kwa anthu a mitundu yonse mu mpingo oyendera pamodzi. Tsono mayi wa chikatolika akhale odzetsa mtendere sioncho langa. Ndeno nimaganiza kuti tisadasinke pang'ono zimene zizi poyamba tamba taona kuti mayi wa chikatolika ndi ndani. Who is a Catholic woman? Kuti mayi wa chikatolika ndi ndani? Ndipo mayi wa chikatolika si ndani? Poyamba ndi ndani? Amene anabatizidwa mu mpingo uno sioncho langa. Ni mayi amene anabatizidwa mu mpingo uno wa Ecclesia Katolika. Ndi mayi amene amalandira masakramenti a mu mpingo. Ndipo ndi mayi amene ali odzazidwa ndi Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu. Mukumbukira zimene zoleri? Mzimu Woyera wa Mulungu umene umakhala mwa ife, ndipo kuti Mulungu tidabatizidwa, Mzimu wake umakhala pakati pathu. Timalandira masakramenti, Mzimu wa Mulungu amakhala pakati pathu. Nanga mayi wa chikatolika si ndani? Mayi wa chikatolika si mayi wa Chisilamu yayi. Sioncho nanga. Si mayi wa Chisilamu, ready? Si mayi wa Lutheran Church. Si mayi wa Zambezi mpingo menewo. Kapena zonse chitani Mulungu adzalanga yekha. Mayi wa Katolika ngakhale wameneko? Kapena wakuti apuse Mulungu afuna cha? Afunana. Mayi wa Katolika ndi wakumenekonso? Ndi wapuse Mulungu afunana? Ndikwa kuti so akumeneko yayi. So mayi wa Katolika sameneyo. So mayi wa Katolika ndi ndani? Tsono mayiyu timampeza kuti? So nekremenero. Mayi wa Katolika amapezeka kuti? Ndipo ndifunefune ifeyo titukampeza kuti mayi wa chikatolika. Poyamba amakhala ku nyumba sioncho? Mayi wa chikatolika amakhala ku nyumba. Amapezeka so ku church sioncho? Amapezeka ku church. Mayi wa chikatolika. Nthawi zina amapezeka so ku ntchito yolembedwa sioncho? Amapezeka ku ntchito yolembedwa. Amapezeka so ku business zake. Mayi wa chikatolika redi? Tito wakupezani nanu ku business zanu sioncho? Ena timava amakwera ndege ukagula zinthu kwina kapena kumagulitsa zinthu, ma business amenewo. Mayi wa chikatolika timathanso kumpeza m'magulu ngati alegio, atumiki achifundo. Mayi wa chikatolika ena ali kukwaya uko, ena timapeza kukwaya. Kumabungwe ngati ku Divine Mercy ndi kwina kulikonse. Tsono nkhani ili lero ndiyakuti kulikonse kumene mayiyo amapezeka adzetse chani? Adzetse mtendere. Nkhani itu ndi imeneyoyo. Mtenderewo mayi wa chikatolikayo, mtenderewo audzetse kulikonse kumene amapezeka kuja. Tatchula kuja nkumene sidatani? Sidatchule. Ndipo iyeyo akhale chida
cha mtendere, akhale instrument of peace, akhale chida cha mtendere. Asafune mtendere kuti uchoke kunake umupeze ayi, kapena anthu ena ampatse mtendere ayi, koma akhale mwini wake wopanga mtenderewo, kuti mtenderewo ukhale pakati pa wanthu, ndipo akhale mboni ya mtendere. Ndimafuganizira kuti kawirikawiri magulu athu fama achikatolika kandi madinali muno kandi mapalishimu tidzapeza kuti mtendere pakati pathu umasowa zedi. Nthawi zina mwina azimayi ife umango kangana, azimayi ife nthawi zinaso malo modzetsa mtendere umango jedana, azimayi ife malo modzetsa mtendere umango namizirana nkhani zabodza, azimayi ife malo modzetsa mtendere nthawi zina ngakhale malimbirana maudindo. Ineyo ndikadakhala pa udindo umenewu ndikadachita bwino posa amenewa, ndipo amenewa amafuna ziziona ngati ndani, ndipo ine amanditopetsa amenewa komanso amandinyasa. Munthu oganiza choncho angadzetse mtendere? Munthu amene amaona kuti mzake akumunyasa angadzetse mtendere ameneyo? Kapena amene amaona kuti mzake akumutopetsa angadzetse mtendere ameneyo? Sangadzetse mtendere yayi. Tsono tamati mtendere tikuyambaza kuti munthu akhale ndi mtendere mu mtima mwake poyamba. Munthu ngati wambaza mtendere mayo chikatolika poyamba akhale ndi mtendere mu mtima mwake, akhale ndi mtendere ndi anzake, akhale pa mtendere ndi Mulungu. Zinthu zitatu zofunikira: mtendere mu mtima, mtendere ndi anzake, mtendere ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndipo tamakamba za mtendere tikamba za kuti chiyani? Ena tamati mtendere amanena kuti iyayi pakati pathu palibe nkhondo. Timafa kuti kumayiko ena kuti nkhondo, anthu amanena kuti kudzoka kwathu kuno mulibe nkhondo muno, amandi kuti tipa mtendere. Mtendere wake sumenewo yayi. It's not the absence of war. Mwachidule mtendere umene tikamba pano ndi kudzazidwa ndi moyo wa Mulungu. Munthu akhale udzazidwa ndi moyo wa Mulungu, ndiponso udzazidwa ndi zaulere za Mulungu. Amayi Mariya nkhoso yathu, Amayi Mariya nkhoso yathu, chinthu choyamba adali pa mtendere pa moyo wawo, mu mtima mwawo. Adali munthu wa mtendere ndi ena, ndipo adali pa mtendere ndi Mulungu. Amayi Mariya nkhoso yathu. Ndipo zimene zidawathandiza Amayi Mariya nthawi zonse kukhala okhulupirira Mulungu, wochita kufuna kwa Mulungu, kuthokoza Mulungu, ndiponso kumvera zonse zimene Mulungu anali kuchita pa moyo wawo. Ndimafuna ndikambe pang'ono za timati mmene zolengedwera za Mulungu zimakhalira, amati law of nature. Law of nature, mmene zolengedwera za Mulungu zimakhalira. Ndipeka chitsanzo, moyo wathu, cholinga cha Mulungu potilenga ifeyo ndi moyo wathu ndikuti tizichitira ena zabwino. Tichitire ena zabwino, osadzikhalira tokha moyo unowu ayi, koma nthawi zonse cholinga cha moyo wathu ndikuchita zabwino anthu ena. Mudzaone maluwa okongola ngati ali kumbuyo yawo. Maluwa okongola amenewo sadzikongoletsa okhayo, maona choncho, koma amakongoletsa cha pamalo. Siwo amakhala okongola maluwawo kuti azidzikongoletsa iwo, kuti azikongoletsa pamalo. Chabwino, mudzaone nyanja ndi mitsinje, akuti simwa madzi awo. Simudzapeze nyanja kapena mtsinje ukumwa madzi wake ayi, koma umapereka madzi kwina kuti anthu azitani? Azimwa. So nyanja sizimwa madzi yake. Chinthu china, mitengo ya zipatso, enanu mwina wake muli ndi malima mwina wake zipatso, muli ndi mitengo ya zipatso. Mdaonapo mtengo kudya zipatso zake? Ayi. Mazeni machita nthawi zina
zipatso zitapsa mtengo umataya kuti anthu apeze zakudya kapena anthu amaona okha ndikukatenga zipatso zija. Tsono mitengo nayonso ya zipatso sidya zipatso zawozo. Mutsaone tsonga zina za Mulungu ngati dzuwa, mwezi, nyenyezi zimawala kumapereka kuwala pa nthawi yake, koma sikuti zimadziwalira iwo wali, koma zimawalira anthu okhala mdziko lapansi kuti apeze kuwala pa nthawi yake. Chomalizira ndi mitambo imene imagwetsa mvula. Imadzigwetsera mvulayo? Ayi, iyo imagwetsa mvula kuti anthu okhala pa dziko lapansi apeze mvula ndi madzi. Ndime amatcha kuti the law of nature. Ndeno funso limakhala kuti ngati zolengedwa za Mulungu zimenezi zimadziwa pazokha kupereka zabwino osangodzipatsira zabwino, kwenikweni munthu amene ali ndi nzeru alekeranji? Kwenikweni mayi wa chikatolika wobatizidwa olandira masakramenti alekeranji? Khanime ya law of nature amakamba kwambiri Pope Francis. Mudzaona malaliko ambiri a Papa ku Rome. Pope Francis amakonda kwambiri kamba za zolengedwa za Mulungu zimene zimakhalira kuchitira zabwino anthu, ndipo amapempha kuti nanga ifeyo anthu vuto lathu ndi chani kuti tizilephera kuchitirana zinthu zabwino. Balanga okondeka, Nkhosi yathu Amayi Mariya zoonadi ndi mfumu ya mtendere, ndipo ife tonse tiwena kutsatira Amayi Mariya amenewa. Adayimirira nji Amayi Mariya kumapazi pa mtanda wa mwana wawo, ndipo Ambuye Yesu mwini wake adabweretsa mtendere wopambana nthawi imene anali kumwalira pa mtanda paja. Amayi Mariya ankaonerera zimenezi. Pa tsiku la Pentekoste, tsiku limene Mzimu Woyera adatsika, Amayi Mariya adali limodzi, adali pamodzi kupempherera mtendere. Munthu wa mtendere, munthu aliyense ayinokhala pa mtendere monga tanena ndiyeyo pamoyo wake ndi anthu ena komanso ndi Mulungu. Pena pake napeza mawu abwino amene makufuna kuti ndikhale nanu akamba za mayi wa chikatolika kuti poyamba akhale nji bwino lomwe, akhale waluntha, amati authentic woman. Achite chani? Pali zinthu zisanu ndi ziwiri zimene ndigawane nanu mofulumira zimene mayi wa chikatolika ayenera kuchita kuti akhale wanji bwino lomwe. Number 1, akhale mayi wa chikondi. Mayi wa chikatolika azikhala wa chikondi kwambiri pa moyo wake. Number 2, akuti akhale provider, ndiye kuti wosonkhanitsa, osati mayi kungomangokhala basi. Mungakhulupirire kuti mzimayi azingokhala inu? Koma kuti akhale provider. Mayi wa chikatolika, mayi ali ndi udindo wakuti azikhala utakataka kufunafuna zinthu ndi kuzipeza. Number 3, mayi wa chikatolika akhale osamalira, akhale caring, akhale osamalira. Tidziwa kuti ena zimenezi mmachita kale mmakwanitsa, kwa muna tikhoza kumbutsanabe. Akhale caring, akhale osamalira, kumaona kuti ena akusowa chani. Kodi ine mene ndimakhala kandi mnyumba mwanga kumene ndimakhala ine ngati mayi wa chikatolika, kodi anthu ena amene ndimakhala nawo akusowa chani? Kodi kumpingo kusowa chani? Kutchalichi wathu kusowa chani? Mumphakati mwathu kusowa chani? Ndipo ayinokhala nawo moyo osamalira anthu ena. Number 4, mayi wa chikatolika akhale ndi chikhulupiriro chokhazikika. Anthu atamuona mayi wa chikatolika azimuona kuti umuona chikhulupiriro mwa mayiyo, osati mayi wa chikatolika wosapemphera ayayi. Mungamvetse mayi wa chikatolika wosapemphera?
wopita kamodzi ku tchalichi pamwezi ndi mayi wachikatolika ameneyo ayi. Ndiye kuti ameneyoyo chikhulupiriro chake nchochepa, akuti he must be devout and steadfast in faith. So mayi wachikatolika akhale ndi chikhulupiriro cholimba ndipo chikhulupiriro azichigawira kwa ena onse. Number 5, mayi wachikatolika akhale wodzichepetsa, akhale humble. Tilipo azimayi ena pano kwathu nkunyada basi. Alipo amayi achikatolika ena kwawo nkunyada basi, kurumbwa basi. So ma principles zimene mayi wachikatolika ayenokhala ndi zimenezo, akhale humble, akhale wodzichepetsa. Ndipo kudzichepetsa sikulephera ayi. Kudzichepetsa sine kuti munthu akukanika iyayi, kudzichepetsa ndikofunika kwambiri. Ndipo asakhale odzikonda kapena onyada iyayi. Ndipo number 7 imene ndikuyikonda kwambiri, mayi wachikatolika akhale wachimwemwe, akuti ayenokhala a woman of good humor. Makhala ndi chimwemwe kumasangalala. Alipo amayi achikatolika ena sadasekerereko nkale lomwe, momwe adakuyira kalekale amangokhala okwiya basi. Msunamo wa kalekale amangokhala okwiya mayi wachikatolika. Tsono mayi wachikatolika azipeza chimwemwe ndi kusangalala mu mpingo mmenemu. Aziva kukoma kuti mu mpingo mmenewu ndi wabwino komanso amaukonda. Pali nyimbo ina ndi mafazi mayi amanena kuti chikatolika sindzaleka. Ndeno alipo ena munaka akonzekera kudzaleka chikatolika, koma ndiye muzayimbira nyimbo imeneyi chakuti pali nyimbo imene kuti chikatolika sindzaleka yayi. Ndiye kuti munthuyo akuva chimwemwe, akusangalala komanso mpingo amaukonda, ndipo kuti mpingo ndi wabwino kwa iyeyo. Zomwe kwambiri. Tsono pomalizira ndingofunanso kuti tithandizane kuti tidzetse mtendere amachikatolika tipange chani. Pamene pali chidani tikepo chani? Tikepo chikondi. So paliponse pamene tidzaone fa amachikatolika tikuona kuti apa zinthu zikuyenda, apa pali chidani tikepo chani? Pamene pali kupunthwa tikepo chani? Pamene pali kupunthwa tikepo chani? Amene kwa there's injury tikepo chani? Tikepo chani? Pamene pali kupunthwa amachikatolika tikepo chani? Tikepo ngati mulachewa timati chitonthozo. Ndiye kuti pardon. Pamene pali injury mwikepo pardon. Tsono pamene pali kupunthwa mwikepo chitonthozo. Tufesa amachikatolika zimenezo. Pamene pali kukayika amachikatolika akepo chani? Akepo chani? Akepo chikhulupiriro. Pamene pali mdima pophweka zedi pamene pale. Pamene pali mdima alesakhoza pamene pali mdima amachikatolika akepo chani? Tikepo kuwala. Pamene pali kuwala tikepo cha? Amachikatolika pali kuwala mwikepo cha? Inata ikepo mdima zona. Patakhala pamayiso atulephera munthu ready? Ndiye kuti mati upside down. Menda upside down. Pamene pali chisoni tikepo chani? Tikepo chimwemwe, tikepo chisangalatso. Mayi wachikatolika ameneyo ngati akufunadi kuti akhale odzetsa mtendere, ngati afuna kukhala chida cha mtendere, apange zimenezi. Ndipo mayi wachikatolika azipereka. Tilipo amayi ena achikatolika basi sitipereka nkomwe kutchalichi. Enafe tili very stingy. Kumphakati sitipereka. Masika sitipereka. Mtulo sitipereka. Zambale timangopereka ka 5 kwacha kopindapinda chonchi. Ndiyeno tikumbukire lero kuti akuti popereka timalandira zochuluka. Sio choncho. Popereka timalandira zochuluka.
ngakhale kubungwe kunoku kumakhala munthu wodalirika kuti amachikatolika ausowa chani ine ndipereka mauti kumapereka tifesana zimezo ledi. Komanso pale amayi ena achikatolika osunga mangawa zedi mu mtima. Ukali kumada usunga kalekale sadza khululuka ali. Kukhululuka ndikofunikira kwambiri zedi. Ngati wina lero ambesa linakale kuti ngati ukupereka nsembe iwe ndikuzindikira kuti uli ndi kanthu ndi mzako poyamba watani kaya njane kaya ni mzakoyo mukhululukire mzakoyo. Enafe pano tilipo oti munake zidani zakalekale zidakalipo. Enafe zidani ngakhale m'mabanja mwathu tulephera kukhululuka mnyumba eno tulephera kukhululukira aneba ena anzathu mgulu lomweli zidani zokhazokha akuti pokhululuka timatani timakhululukidwa. Pokhululuka timakhululukidwa. Mayi ochikatolika azipanga zimenezo. Ndipo pakufa tidzaukitsidwa ku moyo osatha. Tsono lero amayi Mariya Nkhoswe yathu amene timawakonda timawakhulupirira timawanyadira tikuwapangira chaka tsiku la lero. Iwowa ndi mfumukazi ya mtendere ndi Queen of Peace. Ndipo Queen of Peace poyamba adawonetsa pakuvomera kukhala mayi wa mpulumutsi. Ndipo tamva Elizabeth akwatchula odala. Ndipo amayi Mariyawo adathokoza Mulungu mu nyimbo yachani ya Magnificat. Iwo anakhala pa mtendere pa moyo wawo watsiku. Anakhala pa mtendere mu mtima mwawo. Anakhala pa mtendere ndi anzawo. Ndipo anakhala pa mtendere ndi Mulungu. Tipemphere tsiku la lero ife tonse achikatolika mdina yathu ino tikondwerera mu nyadi yathu panga chaka cha tsiku la lero kuti tikhale pa mtendere m'mitima mwathu, tikhale pa mtendere ndi anzathu, tikhale pa mtendere ndi Mulungu, tikhale zida za mtendere wa chipulumutso, ndipo tikhale amayi angwiro anji bwino lomwe pokhala zida za mtendere. Kuti choncho mtendere umenewu umenenso ni mphatso yayikulu ya Ambuye Yesu Khristu kwa akufa idzatithandize ife tonse kukhala anthu okondwera odalitsidwa, komanso tidzakondwere ndi Mulungu tidzafika mu ufumu ulemerero wake wakumwamba. Tidzakondwere ndi Mulungu kudzamuona mmene alili, kudzakhala naye mpaka muyaya, ndipo tidzakondwere naye pa nthawi zosatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inendipelo Mulungu Atate wambavu zose ndiwa mwino nditu zose za mwamba ndizo zikola tu ndichito zake Jipelo Yesu mwana wake yeka Mulungu yemwe ndiambuye atu anangala tu ndipavu za zimu Liko Maria Liko Maria
Abale, tiyendichepetse pamaso pa Mulungu. Tiyendipemphere pamodzi ndi Virgo Maria. Tiyendiyamike Mulungu wamphamvu zonse, popempha chifundo chake pa ife ndi pa anthu onse. Kupempherera mabanja. Tipempherere mabanja onse, makamaka amene ali pa mavuto ndi milandu yosiyanasiyana, kuti apeze njira yoyanjananso ndi Mulungu, ndipo mawu awo ndi mayendedwe awo abweretse umodzi pakati pa anthu onse, ndipo akondane ndi kuseza udindo wawo monga momwe Mulungu afunira. Tikukupemphani. mutivomereze. Kupempherera ana. Tipempherere ana athu. Mulungu ayike mwa iwo mzimu womvera, kumvetsetsa komanso kuvomereza pamene akulangizidwa. Awachotsere mzimu woyipa wa uchidakwa, kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, kugonana amuna kapena akazi okhaokha omwe ukuchulukira m'masukulu, kuti pakutero adzakhale nzika zodalirika za mpingo komanso za dziko. Tikukupemphani. mutivomereze. Kupempherera chuma cha dziko lino la Malawi. Atate okoma mtima, tabwera pamaso panu ndi mitima yodzaza ndi chiyembekezo mwa inu pamomwe chuma cha dziko lino chikuyendera. Ambuye okoma mtima, tikukupemphani kuti atsogoleri athu ndi adindo osiyanasiyana muwadzaze ndi nzeru zanu, azitha kupanga ziganizo zomwe zingathe kupitisa chuma cha dziko lino patsogolo. Pa utsogoleri wawo atsogoze ubwino wa tonse, makamaka iwo amene ali osowa ndi ovutika. Tikukupemphani. mutivomereze. Kupempherera achinyamata athu. Ambuye Yesu Khristu, inu amene munalenga munthu munchithunzi ndi chifanizo chanu, tikutula manja mwanu achinyamata onse m'dziko lino la Malawi, kuti kudzera mwa uneneri wa Mayi Mariya akule mu mzimu, muthupi, mwakukomera Mulungu ndi anthu omwe adziwe kutsatira makhalidwe okomera inu, ndipo apeze chiyembekezo mwa inu nthawi ya unyamata wawo. Tikukupemphani. mutivomereze. Kupempherera atsogoleri a dziko. Tipempherere atsogoleri a dziko lathu la Malawi kuti Mulungu awapase dziko lathu lino ndiso moyo wamphamvu koposa atsogoze chikondi potumikira pakati pa anthu. Tikukupemphani. Kupempherera atsogoleri a mpingo. Tipempherere apapa, maepiskopi, ansembe, abulazala ndi masisteri, kuti Mulungu apitirize kuwapatsa luntha ndi mphamvu zotsogolera nkhosa zawo. Tikukupemphani. Kupempherera mayitanidwe. Tipempherere mayitanidwe kwa ana athu kuti akhale ansembe, asisteri komanso abulazala.
Ambuye, tikukupemphani kuti mayitanidwe awo akhale wodzetsa mtendere mu mpingo wathu woyendera limodzi. Tikukupemphani. kupemphera mtendere mu dziko lathu. Tipemphere kuti mtendere wa Mulungu ukhazikike magulu osiyanasiyana, kuti onse akhale ndi cholinga chimodzi chodzetsa mtendere mu dziko lathu. Tikukupemphani. kupempherera anthu omwe sakhulupirira Mulungu. Tipempherere anthu omwe sakhulupirira Mulungu ndi mthenga wabwino. Sakhulupirira Mulungu chifukwa Satana, mfumu ya anthu oyipawo, adawachititsa khungu maganizo awo kuopa kuti angaone kuwala kwa Mulungu. Tipemphere kuti kuwala kwa Yesu Khristu kuonetse ulemerero wa Mulungu, ndipo mwa Yesu Khristu aone Mulungu mwini. Tikukupemphani. Tipempherere onse anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tikukupemphani mulandire mizimu ya abale athu anatisiya ndi Cyclone Freddy, kuti mizimu yawo iwuse mu mtendere. Tipemphererenso anzathu omwe anakhuzidwa, kuti muwalimbise ndi kuwatonthoza, ndipo mukhale nawo pafupi ndi kuwapasa zosowa zawo. Tikukupemphani. kupempherera mvula. Tipempherere dziko lathu la Malawi komanso mayiko oyandikana nawo, kuti Mulungu atipase mvula yokwanira komanso yosawononga, kuti tidzakolole chakudya chokwanira m'mabanja athu. Tikukupemphani. Kupempherera amuna ndi akazi okwatirana okhaokha. Mulungu wachifundo ndi wokoma mtima, tili pamaso panu nthawi ino kukuthokozani chifukwa cha mabanja omwe munatipatsa ndi chikondi chanu, koma pakati pathu pali anthu ena omwe akukwatirana akazi komanso amuna okhaokha. Tikukupemphani inu Mulungu kuti muwazindikiritse chikondi chanu, kuti akadakhala choncho iwo sakadabadwa, ndipo muwachitire chisoni. Tikukupemphani. kupempherera matenda angonangona. Tipempherere matenda angonangona monga awa: COVID-19, polio, TB, HIV and AIDS, kansa ndi matenda ena onse, kuti Mulungu atichitire chifundo potumiza mphamvu ya Mzimu Woyera, kuti aliyense amene wakhudzidwa achire, komanso matendawa atheretu pa dziko lonse lapansi. Tikukupemphani. Kupempherera bungwe la CWO ndi dinale yathu. Tipempherere bungwe lathu la CWO kuti Mulungu apitirize kulidalitsa ndipo alitsogolere ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, kuti ntchito zosiyanasiyana zomwe likugwira zipitirire kupita mtsogolo, komanso mgwirizano wa amayi pa dziko lonse lapansi upitirire kuyenda bwino. Tikukupemphani. Titsawire kwa amayi athu
amene amatinenera nthawi zonse kwa mwana wawo Yesu Khristu kuti atithandize mapemphero athu. Tikuoneni Mariya. Atate, tikupereka kwa inu mapemphero athuwa potamanda Virigo Mariya, amayi ake a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu.
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate wamphamvu zonse. Tipemphere. Atate, tupereka kwa inu mapemphero athuwa pamodzi ndi zopereka zathuzi. Mariya oyera okwezedwa kumwamba atinenereko kwa inu kuti mitima yathu ikhale yoyaka ndi chikondi cholakalaka kukafika kwanu mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wa athu. Zonadi nkofunika ndikoyenera mtulindo wathu ndi chipulumutso chathu kuti titamande ntchito zanu zazikulu polemekeza oyera onse makamaka pamene tikuchita chaka chokumbukira Virigo Maria odala. Tikutamanda chifundo chanu pakubwereza nyimbo yake ya matamando. Zonadi mwachita ntchito zanu zazikulu mpakana kumalekezero a dziko lapansi ndipo mwaonetsa chifundo chanu chachikulu kuchokera ku mibado ndi mibado pamene mudayang'ana kuchepa kwa mdzakazi wanu ndipo kudzera mwa iye mwatipatsa mpangiri wa chipulumutso chathu mwana wanu Yesu Kristu Ambuye athu. Kudzera mwa iye gulu la angelo likupembedza ukulu wanu ndipo likusangalala pamaso panu kwamuyaya. Tipemphani mulole kuti mawu athu alumikizane ndi mawu awo mu nyimbo imodzi yotamanda pamene tikuyimba kuti Oyera, oyera, Ambuye Mulungu wa magulu akondo, akondo akumwamba. Kumwamba ndi basi, basaza ndulemu, ndulemu wanu. Osana kumwamba mwambako. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba mwambako. Wamedalikuta muzina la Ambuye, Osana kumwamba mwambako. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba. Osana kumwamba mwambako. Ndinu oyeradi Ambuye nkonera ndithu kuti zifundo zanu zonse zikuyamikeni posa kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo
apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tatsatira pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu amene adatilamula kuti tizikondwerera misterizi. Iye yemwe pa usiku umene ankaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumnyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatha kudya, adatenga chikho, adakuthokozaninso nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsidwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife powumbula masautso otipulumutsa mwana wanu ndikuwa kwake kwa ulemu ndikukwera kwake kumwamba, ndipo tikuyembekeza kubwera kwachiwiri tupereka kwa inu nsembe ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mbumba yanu, ndipo zindikira kankhosa ka nsembe amene ifake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole tifametera ndi thupi ndi magazi a mwana wanu, tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi ngati thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tilandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu. Poyamba Virigo Mariya odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu odala mwamuna wake limodzi ndi apostoli odala, ndiponso amartiri olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinena kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotenjeditsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi panu, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu ndi cheo cha Episkopi wathu ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Apaleato amene datisia, dionse amene da comere ino pamene anali kuchoka mu moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu amene kudzera mwa iye inu mwapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Ambuye Yesu adatiphunzitsa kupemphera komanso kumutchula Mulungu
kuti Atate athu mpemphero lija tipemphere kuti ife amayi achikatolika tikhale zida za mtendere wa chipulumutso, ndipo tipemphere monga Ambuye Yesu mpulumutsi wathu adatiphunzitsa ndi kutilamula kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse, pali kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, ndipo mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mofuna kwanu muupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tipereke mafuno a mtendere, mafuno abwino kwa anzathu. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a mdziko lapansi, ngodala amene tayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma amene mwakutsoka thupi ndi magazi a Ambuye Yesu Khristu atisunge mpaka ku moyo osatha. Ipoli libela kata maukaristia.
Tipemphere. Anthu a mibado yonse adzanditcha odala, chifukwa Mulungu wamphamvu zonse wandichitira zazikulu. Atate, tikuthokozani chifukwa mwatipatsa sakramenti lotipulumutsali. Muwalola amayi athu Virgo Maria okwezedwa kumwamba kuti atipempherereko kwa inu, kuti nafenso ukadzatha ulendo wathu tikafike kulemelero wa kuuka kwa akufa. Mutithandize kukhala zida za mtendere wanu, ndipo tidzetse chikondi ndi chilungamo pakati pa anzathu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amaya Katolika. Amaya Katolika. Titani. Mwaulemu landirani maulemu onse aja aperekedwa ndi asekretari athu. Inenso ndadutsa momwemo, landirani ndithu maulemu onsewo. Ifeyo kwathu ndi kusangalala komanso kunyadira kwambiri. Sindikudziwa kuti chimwemwe chake tingachifananizire ndi chiyani chimwemwe cha tsiku la lero. Tikuthokoza adini, nsembe ya misa imene mwatipatsa lero, nsembe ya misa yokoma. Ambuye akuonjezereni masiku a moyo wanu. Tikuthokozanso amayi wonse. Mwambo utu kuti ufike pamene wafika apa, tadalira inuyo china chilichonse. Kutumikira kwanu, kudzipereka kwanu, chuma chanu, zikomo kwambiri. Pakadapanda inu zonsezi sizidakatheka. Ife tangokhala otumikira, ndife ana wanu olomanena kuti atsogoleri. Ife timanyadira mukamatituma. Zikomo kwambiri azimayi anga onse. Tikuthokozanso anzathu a Radio ali nafe, mwatikometsera mwambo wathu. Kuyambira koyambirira kutilengezera mauthenga athu. Mathokozo athu mwina ndi Ambuye yekha angakwaniritse pa zimene inu mwatichitira a Radio ali nafe. Tikuthokoza akwaya.
iyayi ntchito mwayigwira jealous down azimayi. Entertainment mwatimvetsa kukoma zikomo kwambiri. Ana Teresa, ana Apayomu, zikomo kwambiri. Amayi wonse mmene munamasukira lero tiye tipitirize ngakhala Ambuye Yesu kumwambako amayi Mariya akumva kukoma kuti ana anga asangalala. Mwina akadakhala ndi mapiko akadatani kodi. Tithokozenso komiti imene imatiyendetsera chakachi. Munadzipereka azimayi kukumana tinayambira kalekale mumasiya ntchito zanu ndi kuzakhala pano nkuona kuti kodi pologalamu ikhale bwanji. Zikomo kwambiri azimayi, mtima umenewu musasiye kuti tikweze mpingo wathu. Ine kwanga kunali kungothokoza munchilichonse komanso kuthokoza Ambuye chifukwa zonsezi ndi Ambuye wavomereza. Mayi wa Katolika, amayi akatolika titani tiyake mwauzimu koma tisapse. Zikomo. Azimayi zili bwanji? Azimayi zili bwino? Zili bwinodi. Tangoyang'anani kumanja kwanuko, kumanzereku, kumpoto, kumadzuloku. Mtima woyera woye! Malingana ndi nthawi ndipereke ulemu kwa adini a mtima woyera dinale omwenso ali a chaplain, a vice chair Mayi Martha Kariati amene ali a vice chair anso alilongwe a diocese koma kuno ndi a chair a mtima woyera dinale, ansembe onse, masistere ndi tonse amene tikuyenera kulandira ulemu, amayi, abambo, anyamata ndi atsikana. M'malo mwa chair lady athu alilongwe a diocese Mayi Rupiya ndi executive yawo yonse ndabwera pano ndi mawu ochepa makamaka kuthokoza. Achairede a Lilongwe Diocese akuthokoza amayi a mtima woyera dinale chifukwa cha kudzipereka kwanu pa ntchito zonse zimene zimachitika mwa diocese yathu ino. Tinali ndi Golden Jubilee posachedwa apa. Ifeyo a mtima woyera tinathamanga kwambiri kuthandizira kuti chaka chija chiyende. Ngati kumene kuja kumatchuka entertainment ndi mtima woyera dinale, kukometsa chipembedzo, kukometsa mwambo. Chifukwa cha chimenechi tifuna tithokoze kuti mukugwira ntchito yabwino. Pa Jubilee pomwepo achairede ndi executive akunena kuti tithokoze mwapaderadera atsogoleri opuma. Ndaona amayi Kadiwa ndi azinzawo amene akhala akuyendetsa diocese m'mbuyomu mu nthawi imene tinali ndi Golden Jubilee. Atsogoleri opuma onse anachilimika kuthandizira kuti chaka chija chikhale chopambana. Chifukwa chimenechi azimayi tentaombere m'manja atsogoleri amenewa. Zimenezi ndi zimene ife amayi tikuyenera kupanga mu mpingo wathu wa ekleziya. Timathandizana, timachirikizana, osalekererana. Ndithokozenso chifukwa cha macheza amene timakhala nawo chaka ndi chaka. Akatipempha timapatsidwa matarget, timafikira enanso kupitirira. Komanso makamaka ifeyo amadinale amuno mtawuni ndi amene timapita mwa unyinji kukapangitsa mwambo umene uja kukhala upambana. Chifukwa cha chimenechi akuti ndikuthokozeni amayi, tiyeni tipitirize. Chifukwa cha kudzipereka kwathu anena kuti ndiperekenso ripoti yonena kuti ndalama zikatikupereka zija zikugwira ntchito. Ena tinamvapo zoti tili ndi malo 25, mwina ena sitinamve tili ndi malo ku area 25 kumene kwayambidwa project. Nyumba ija yamba kumangidwa
tikunena pano yangotsala kuti ikhomedwe kumwambaku ndi kuyika malata. Zonsezi zikutheka chifukwa cha kudzipereka kwathu. Kotero executive yonse komanso acheya amayi Lupia akuthokoza kwambiri chifukwa cha kudzipereka kwathu kumaparishi, ku dinale ngakhalenso pa archdiocese. Tiyeni tiziombere m'manja chifukwa cha ntchito yayikulu imene tikugwira mu archdiocese yathu ino. Ndi mawu amenewa ndikuthokozeni zikomo kwambiri chifukwa cha zazikulu zimene zachitika pano ndi zosangalatsa. Tiyeni tipitirize zikomo. Maulemu aperekedwa kale ndipo akhale mchimake. Koma ndifuna ndipereke ulemu mapaderadera kwa Mayi Prudence Kadiwa. Nthawi zonse timakhala nawo. Ena amati akasiya udindo amatani? Amakhala pansi. Olo zopereka zichamanena bambo samatani? Samapereka. Koma nthawi zonse timakhala nawo limodzi. Pachifukwa ichi Mayi Kadiwa ndi zikomo kwambiri. Kalipo kaya? Amayi Kadiwa ayimirire mwaone anthu. Ndipo amayi wasamatopa pamene tikugwira ntchito amatithandizira. Pamene tikulephera amatiuza. Kumene koko ndiye kukhala. Sukuti ine ndikazachoka pa mpando ndiye ndikakhale pansi ayi. Azimayi sitimatero. Tiyeni tipitirire kugwira ntchito limodzi. Choyamba ndifuna ndipemphe ndikudandaula azimayi. Pano tabwera azimayi ambiri. Kodi kumiphakati timatuluka? Kodi kupalishi timatuluka? Tabwera chifukwa choti ndikuti tisamatero ayi. Tiziyambira ku parish kapena tiziyambira ku banja kwathu, tipite ku parish kwathu, kumphakati kwathu, tipite ku parish kwathu. Kenako tizibwera kunoko. Tikatero ndiye tikuyendera limodzi. Chifukwa ena timathamangira kunoko, kati mata azitiona ndi ndani kaya. Pano tabwera azimayi ochuluka zedi. Koma tikati ku parish kapena kumphakati sitimatani? Amene amabwera ndi omweyo ngati kuti ali ndi ma shares. Azimayi tiyeni titengepo phunziro. Tizithamanga pachina chilichonse. Tikatero mpingo wathu upita pati? Mene anenera abambo muja miseche azimayi. Tiyeni tichepetse kuti Ambuye azitidalitsa. Tikamawerenga Baibulo sitinamvepo kuti mzimayi amapanga miseche wa m'Baibulo ayi. Koma ife pano ndiye ntchito yathu tena azimayi tisiye. Tibwerere mbuyo kuyambiranso 1. Tisinthe. Mawu anenedwa apaja atisinthe ife azimayi. Tiyeni tichilimike kuti tiziyendera limodzi. Tikatero mpingo wathu tiutani? Tunyamula. China ndifuna ndithokoze Mayi Chilambo amene pakali pano palibe atumidwa ku ntchito zina. Amayi watipasa ndalama zokwana 100,000 kwacha. Azimayi tili ndikuthekera kodi tikhoza kuthandiza mpingo pena paliponse koma timalephera. Tiyeni titengerepo chitsanzo. Panonso ndiyathokoze Mayi Magrasi chifukwa chozakhala nafe pamwambo uno. Ndithokozenso Mayi Chide amene achiona kuti nchofunika kwambiri atapemphera kuti azakhale mlendo olemekezeka pano. Anasiya ntchito zawo zonse kuzakhala panopa. Zikomo kwambiri. Azimayinso titengerepo chitsanzo. Tikamayitanidwanso kwina tizipita azimayi. Tizikaona. Tsiku lina atadzakhale cheya ndi wina sazakhala Mayi Kaliati. Ndengati mukukhala muzaswa poyambira. Koma ngati mmayenda ndi anzanu kumaona ndiye kuti mukutani? Sukulu supita mkalasi kokha ayi. Koma kuyenda kumaphunzira. Zambiri anena anzangaja. Ndikathokozanso akwaya mwadimvetsa shuga. Ana othandizira misa. Atsikana ovinira mwapangitsa kuti chipembedzo chathu chikome. Zikomo kwambiri. Komanso azimayi munangati simunabwere mwamboona kakoma ngati? Ndikuthokozeni. Zikomo kwambiri Ambuye azikudalitsani. Zikomo.
Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Dini yathu komanso ansembe onse amene mwatitsogolera mwambo wathu wa lero, amayi anzanga, maulemu onse aperekedwa kale sindidutsamonso. Poyamba ndikufuna ndithokoze Mulungu pa tsiku lalo limene watipatsa kuti tithe kukondwerera limodzi chaka chathu cha umayi wa Mayi Mariya kuno ku Mtima Woyera Dinali. Ndasilira kwambiri, ndaphunzira zambiri. I think mwauzane banu kuti Mtima Woyera mumatha. Tathokozesa executive amene anachiona chopambana kuti itana kuti tizathe kukhala nawo pa mwambo uno. Takunyadirani. Ndabweretsa moni kuchokera kwathu kumene ndikuchokera. Ine ndi wa ku Padre Pio Parish. Azimayi aku Padre Pio akuti ndidzakupatseni moni. Komanso ndikawagayira zimene ndaphunzira kuonerera zimene tapanga tsiku la lero. Mawu ambiri ndilibe, zambiri I think zadutsidwa kale. Adina I think anandibera speech yanga nde zambiri ayankhula kale mulaliki wathu, so ndingodutsa mofulumira chifukwa cha nthawi. Takumbutsidwa lero kudzera mu thimu yathu kuti amayi tili ndi udindo waukulu kwambiri mu mpingo wathu wa Katolika. Udindo umene usuti timangopeza kuno ku tchalitchi ayi, koma timayenda nawo pena paliponse pamene tikuyenda kudzera mu mphatso zosiyanasiyana zimene tili nazo. Mutu wathu wa lero ukutiyitana ife azimayi kugwiritsa ntchito mphatso zimenezi pamodzi kuti tidzetse mtendere pakati pathu. Mene ndinaona thimu inapanga ndalaini mawu kuti mu mpingo woyendera limodzi. Mene ndinamvera ine thimu yathu inoona kuti ukutikumbutsa kuti ndife ziwalo zambiri mu mpingo umenewo, ndipo aliyense mwa ifeyo ali ndi mbali yokuti akuyenera kuti adzitengapo kuti zimene tikufuna, zimene timakhumba ngati amayi akatolika zipite patsogolo. Mutha kundivomereza kuti dziko lathu lino muli ziyangoyango zambiri zimene zikupangitsa kuti tikhale anthu osowa mtendere. Zinthu ngati njala, matenda, umphawi, usiwa, kusowa pokhala kungonenapo zochepa zimene tikumana nazo. Tikumana nazo m'mabanja mwathu, komwe tikugwira ntchito, m'milaga mwathu, paliponse pamene tikuyenda timapezana ndi zinthu zosowetsa mtendere zambirimbiri. Ndi chinthu chapatali kudzetsa mtendere pakati pa anthu chifukwa cha zifukwa zambiri. Titafunsana amene takhalira pano timva mayankho ambirimbiri, tafunsana aneba zikuti kanikitsa kudzetsa mtendere ndi chani. Ndipo mumvetsere yankho lawo. Ena ati yankha kuti ine ndilibe ndalama, si choncho. Ena ati yankha kuti ine ndi udindo. Ena ati yankha kuti ine ndimasamala zanga zokhatu nde ndizipanga za anthu ena chifukwa chachani. Zonsezi ndi zophinja zimene tikumana nazo kuti tidzetse mtendere pakati pathu. Komano udindo chaka chathu cha lero chikutikumbutsa kuti yayi aliyense wa ife ali ndi udindo kuti ntchito imeneyi itheke. Ife amayi akatolika tili ndifa mwayi kwambiri because tili ndi role model wathu eti mazimu yathu 24/7 amayi Mariya amene tikhoza kuthamangirako nthawi ina iliyonse kukapempha nzeru kuti tione kuti anzathu tikhoza kuwatumikira bwanji ndi mphatso zimene anatipatsa. Atiuza adini kuti Mayi Mariya amatchedwa Queen of Peace, mfumukazi ya mtendere, among matitles ambiri amene Mayi Mariya tinawapatsa mu mpingo. Ndiye ndikukhulupirira kuti kudzera ku moyo wawo tikhoza kuphunzira zinthu zambiri zimene zingatithandize kupititsa patsogolo mtendere pakati pathu. Ndingotchulako zinthu zitatu zimene ndinapanga reflect after kuwerenga uthenga wathu wa lero. Choyamba ndinaona kuti Mayi Mariya anali munthu odzichepetsa, sanali munthu odzitukumulayi. Atalandira uthenga oti Mulungu wasankha iwo kukhala mayi wa mpulumutsi wathu, anakavuta kwambiri. Imagine it was you akubwera angelo kuzoti iwe ubereka mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Tinakamva bwanji azimayi? Koma Mayi Mariya anaulandira uthenga uja modzichepetsa. Mmene tinamvera mu uthenga wathu ananyamuka kupita kukayendera abale awo Elizabeth. Ifeso ngati tikufuna kudzetsa mtendere pakati pathu tidzichepetse. Tinavina apa eti tidzichepetse ngati ana. Tikadzichepetsa anthu ambiri atha kutifikira ndi mavuto amene akuaphinja
kuti ife tathandize. Tikatero ndiye kuti mbali ina tabweretsa mtendere kwa gulu lina la anthu. China chomwe ndinaonamo kuti amayi Mariya anali mzimayi olimba mtima. Atalandira uthenga uja choka kwa mngelo anakatha kukana eti polingalira kuti anthu andinena kuti chani ndikhale ndi mimba ndisanakwatire. Ife ngati azimayi timadziwa chitonzo chimene munthu umapezana nazo ndi nkhani ngati zimenezi. Koma iwowo sanasamale zimenezi, analimba mtima, anavomerera kugwira ntchito imene Mulungu anawapatsa. Ntchito yodzetsa mtendere azimayi ikufunika kuti tikhale anthu otani olimba mtima. Naturally tizikumana ndi zinthu zambiri, anthu otitsutsa, osakondwa ndi zimene tikupanga, koma ife zimezi jatisatani tisasamale. Ngati tayima pa chilungamo sitikuyenera kusamala zoyankhula za anthu ena zotibweretsa mbuyo. Tiyeni ife always tizipita patsogolo ndi mphamvu ndi uthandizo wa amayi athu Mariya. Napanganso reflect kuti amayi athu Mariya anali mzimayi wachikhulupiriro. I think mbali imene iye adinatu anatambasula bwino nthawi mwana tilalikira. Tikuona kuti amayi Mariya tikawerenga lero tinawerenga I think from 39 koma tikamuyamba Luka uja from around verse 26. Timaona kuti amayi Mariya anavomera ntchito imene Mulungu anapatsa, sanafunse mafunso. Tinakakhala inafe Gabriel uja tinakamphaphalitsa ndi mafunso eti kuti zimene ziziwazitenga kuti. Koma amayi Mariya anangoti ndine kapolo wa Ambuye, andichitire mmene akufuna. Si choncho? So muntchito yobweretsa mtendere kwa anthu tikuyenera kukhala anthu achikhulupiriro. Chifukwa tidzafuna kuyembekeza, tikuyenera kuti tizibweretsa chiyembekezo kwa azinzathu amene akuvutika ndi nkhawa zosiyanasiyana. Ndefe tikakhala achikhulupiriro chochepa tibweretsa chiyembekezo? Sitibweretsa chiyembekezo. So naona kuti titatsatira makwalities atatu amene wa amayi Mariya zikhoza kutithandizira ndithu ife pa ntchito yathu yodzetsa mtendere mu mpingo wathu uno. Nthawi zonse tizikumbukira kuti Mulungu amayitana aliyense kuchokera kwina kulikonse kuti amugwiritse ntchito. Anasankha amayi Mariya kubereka mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Sanayang'ane kuti amayi Mariya abambo awo anali ndani kapena amayi Mariya anali ndi chani, koma anayang'ana mtima wawo eti kuona mzakazi wake amene analokonzeka kugwira ntchito. Nde ifenso tikakhala nthawi zonse tizikhala anthu okonzeka kugwira ntchito, tisamadziderere eti azimayi, tisamadzichonge tokha. Tonse tili ndi kuthekera kumene anatipatsa Mlengi wathu. Timphatso tathu ting'ono tijalese timene nato kuyika nzera apapa we see the difference imene tingapange kuzera mu timphatso timene aliyese ine ndilekeza apa wina alekeza apa. Azimayi tikamatumikira so Mulungu pakumakhala zokhoma zambiri zimene timakumana nazo. Anatiuza adini timanenana tokha eti momwe tidzingoyang'ana kuti tikugwira ntchito. Komano Mulungu amakonza njira zoti ife tizidutsamo muzokhoma zimene zija. Amatipatsa kulimba mtima, chikhulupiriro, komanso anzathu kuti atithandizire kuti ntchito imene tili nayo ija tigwire bwino. Mayi Mariya anadutsa muzokhoma zambiri, koma nthawi zonse pamapezeka njira yogonjetsera zovuta zimene zizi. Mulungu nthawi zonse amapangira njira yodutsiramo mu zovuta zimene zonso. That should encourage us as mayi akatolika tikamagwira ntchito. Chachikulu chimene ndimachiona ineyo ndichokuti tikuyenera kuvomera. Munda ndi waukulu reti, tonse tikuyenera kutengapo mbali pobweretsa mtendere kwa mtundu wa anthu. Ine ndimakhulupirira kuti ntchito ndiyopatsirana amene ndinanenera, aliyense ali ndi ndime yake ingachepe. So ine ndikapanda kupanga ndime yanga adzandipangire ndani? Chomwe chikutanthauza nchoti ine ndikapanda kupanga kambali kangana ndipatsako ndiye kuti konse kutsogolo kumene ntchito imene imayenera kupita isokonekera, sinanga ine mbali yanga sinapange. So aliyese cheni samadukire pa ifeyo. Ntchito ikamabwera tilandire, ine ndinyamula ndifikitsapo anzangaso ayilandira ayipititsa uko. Tikatero tikaona kuti kugwira ntchito limodzi kuja ndi kumene zinthu zikusintha pakati pathu tikubweretsa mtendere. So ndife system aliyese azizindikira kuti mu system mmene ndili ndi ntchito yoti ndikuyenera kupanga, osasirana, osakana, osathawa azimayi. Tizamitsenso moyo wathu wauzimu kuti kuvomera kusakhale chinthu chovuta. Mayi Mariya sanavutike kuvomera because anali munthu ozama mu uzimu wawo. Ndena feso teni tikonde kupemphera patokha, kupemphera ndi mabanja athu, kupemphera ndi anzathu kuti ntchito zathu zachifundo zimene tikupereka ku dziko kuno zidzetsedi mtendere pakati pa anthu amayiko onse, amtundu onse.
mene ananenera bambo mmawa kudzetsa mtendere sikungoyanjanitsa anthu amene akumenya nawo khaeti kuli anthu osowa kuli anthu odwala tikuyenera kumacheza ndi kulimbitsa mtima amene akuvutika m'maganizo masiku ano anthu ambiri akuzipha just because mwina wina anakayankhula zinthu zinakakhala bwino koma akumasowa ndo wayankhula omwe ndi udindo wathu ife ngati azimayi kumaona zimene zizi around us tikuyenera kuyankhulira oponderezedwa kuloza zolakwika m'madera mwathu kudyetsa njala ndi zina zambiri izizi sizikusowa kuti tikhale ndi udindo kapena tikhale ndi ndalama zambiri titha kupanga mmene ife tilili ndi zochapa zathu zomwezo mmene ndanenera kuti aliyense akuyenera kuyinyamula ndimeyi kumupatsira mnzake. Ambuye Yesu kudzera mwa amayi awo akufuna tidziona munthu aliyense amene timakumana naye tidzaona iwo Ambuye Yesu mu munthu aliyense amene timakumana nawo makamaka anthu amene akusowa mtendere chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. So theme yathu ya lero itikumbutsa azimayi kuti ndife zida zodzetsa mtendere pakati pathu, ndife abale ndi alongo wa Khristu Yesu, tiyeni tisamalirane. Ndipo ndi unkhoso wa Mayi Mariya ndikukhulupirira kuti izizi ndi zotheka. Zimene ndimafuna kugawana nanu masana ano ndi zomwezi, tipemphererane wina ndi mnzake kuti tikhale ovomera ndi okonzeka kutumikira nthawi zonse, kuti tibweretse mtendere pakati pathu. Aliyense athamange ndi ndime yake ndipo tidzaona kusintha pakati pathu. Mumodzi muli mphamvu. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvetsera. Achairede mothamanga ndi ndime yanga ndinabweretsa kamphaso kakang'ono koma nane ndayamba ndime yanga kuti anzanga wano azindithandiza moving forward, ndiye ndimafuna kuti mutilandirire kamphaso kameneka. Zikomo kwambiri azimayi anzanga. Ndrama amene akuna kamphaso kamene akuna kuti kochepaka sikochepa ndikambiri akuti ayambapo mbali ina ena apitiza mbali ina. Ndrama zimene adipasa ndi 100,000 Malawi kwacha. Maulemu aperekedwa kale si choncho. Ndikudziwa kuti zolangula luwangulazi zimabwereza njala. Inde kwatu mumalo mwa parishi yathu ino St. John Samba tifuna kukotokozani kwambiri inu azimayi. Adini olemekezeka mukudziwa kuti mu archdiocese yathu mtima woyera dinari nthawi zonse timakhala number 1. Si chifukwa chakuti tili ndi ndalama kwambiri, si chifukwa chakuti timanenepa kwambiri, ndi chifukwa chakuti timachichepetsa. Ngati akutiyitana kulikonse timayenda mochuluka. Chifukwa chake pazili zonse Mulungu amatidalitsa kuchoka number 1. So pa number 1 apo chaka chamawa tikhala number 0. Chifukwa nambala yoyambirira ndi 0, yachiwiri ni number 1. Tikuti zikomo kwambiri inu nonse makamaka komiti yathu ya dinari. Kunena zona dini kwa kuno tawi imene adabwera azimayi kuti abanga tipanga bwanji. Ine amayi mumata mukudziwa zimene muzachita. Ine ndinaligona tulo adini sinetamange apa ndi apa kuti ayi azikhala bwanji. Azimayi amaziwa zochita. Azimayi tikuti zikomo kwambiri, pitirizani. Tikudziwa kuti kukhala number 1 muno mu archdiocese yathu ngati dinari ndiye kuti talandira madalitso ochuluka. Timakhala number 1 muzopereka, eti number 1 mukuchena, number 1 mukwaya, number 1 muzabwino, number 1 mundeuso. Ndi zimene talandira tsiku la lero mulaliki wa bambo eti. So moni wathu amayi athu adinari CWO kuchokera chaka chino mpaka chaka chamawa uzakhala motero. Aliyense muzakumana ndi iwowo ndi mtendere. Mtendere.
undinyoze usandinyoze mutendere, undimenye usandimenye mutendere. Ndi zimene Mulungu afuna kwa ifeyo ana ake kuzera mwa azimayi. Ngati mpingo ukupita kutsogolo chifukwa cha inu nonse azimayi athu, tikuti zikomo musatope. M'malo mwa parishi tikuthokoza kwambiri. Timadziwa kuti nthawi zina akuluakulu adati kaya sindikumbukira chichewa chimenecho kuti adafa Kalikongwe wa nzeru za yekha. Ife sitifuna kukhala ndi nzeru zathu, timafuna nzeru za ife tonse. Ndi umodzi umenewo. Zikomo kwambiri. Ndikulupira kuti chakudya chili ready. Rediyani nafe ndi choncho mumakhala nafeso. Tikuthokozani kwambiri, mumatithandizani kwambiri. Ndikulalika kwenikweni kumeneko. Tikuti zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Ndipo tathokozana pano chifukwa cha zambiri zachitika pano. Sindiwala kuthokoza aja kuimba ng'oma mipanje ija kuti amene ndithu apitiliza kuimba bwino ng'oma zimenezo. Poyamba anandipempha avika jeno kuti ndilengeze zakuti monga tikudziwa kuti mawa kuli chaka cha chibalalitso, ndipo kuti kuno archdiocese function yathu ili kuparish ya kwa Chilinda. Amandikumbutsa kuti tikumbutse maparishi onse amene ali ndi zochita kumeneko kuti mawa misa kuyamba 9:30. Maparishi mwathu tipemphera, koma tonse amene tikupita kwa Chilinda misa ili 9:30 kumeneko. Tikasunge nthawi tiyakumanenso kumeneko. Mawu anga akhala ochepera pang'ono. Ngati pali munthu amene walankhula kwambiri zedi pano ndineyo. Zonse ndikukhala kuti ndalankhulanso zambiri. Kwa poyamba m'malo mwa ansembe anzanga onse muno mu dina la Mtima Woyera ndikufuna ndithokoze poyamba akhristu tonse. Ife banja lathu ngati dinare, ife amene achikatolika, asemo, Leyte Council ndi magulu tonse chifukwa cha umodzi wathu umene titaonetsa tsiku la lero. Ndifuna kuthokoza ansembe anzanga kutsogolo kuno. Poyamba Bambo John Mangwere, mune nafe sitikuwadziwa. Bambo mrayimiri apa. Abambo ndifuna mubwere apa. Bambo John Mangwere ndi amene wataombere manja. Ndikwathokoza kwambiri bambowa. Sikuti ali paparishi ngati ena afe ayi, koma bambo nkodzipereka kwambiri, ndipo nthawi zonse timadalira muno mu dinare. Iwo ndi achipani cha Palatines, ali ndi nyumba yawo kuja. Tikudziwa ena afe tidapitako kuja kanesa mina matsekula nyumba ku bypass kune kuja. Ndeno ndi wansembe mzathu ndithu wachipani cha Palatines, ndipo timakhala uno mu dinare. Taombere manja bambo. So bambo somwambiri tikuthokozani. Ndifuna athokoze Bambo Geoffrey Chikapa, mwinaso ena sitikwanza bambo kuzungu imirira chapa. Kukawala madziwa zedi. Ndithu Bambo Geoffrey ndi amenewa akugwira ntchito kwenikweni ku Central Hospital nda chaplain kumeneko. Bati makhala limodzi kukawale. Ndiye mnaona community yathu kukawale pano inali 100%. Ine Bambo Kanyambo angothamangira zina abweraso, abwera kodzaji amenewo. Ndeno ndi Bambo Chikapawa. So ifeyo community ya Kawale 100% tabwera pano lero. Tiombeleni manja. Somo wambiri. Tithokoze Bambo Freddy somungo imirira. Amene wanditu agwira ntchito yotamandika. Timalumikizana ndi amene wakuti mwambo amene ukuyenda kuno. Siti mabwerako kuno okufeyo timadziwa kuti ndiwo wazonse zili bwino lomwe. Taombereso manje. Tini mkoko ogona.
olemekezeka bambo Silvio imirirani. Please manja bambo Silvio. Okay. And tauthokozani kwambiri bambo zikomo kwambiri. Ndiyo tunda. Akadakhala wina bambo akanena kuti takhala nthawi itali pano akapumule. Munaso sakadakhalapo pano yayi ndimanena ni munthu odzipereka kwambiri bambo Silvio. Atipatsa chitsanzo chabwino teti. Ena pano mwathawa kalekale. Anthu amphamvu zawo athawa pano kwa bambo Silvio ndi amenewo. Ndeno zikomo kwambiri. Ine ndifuna kuti ndibwereze kuthokozani amayi Kaliati ndi timu yonse ya machikatolika mdinale mwathu muno chifukwa cha ntchito zanu zabwino. Ansembe anandipempha kuti ndikuthokozeni ino azimayi athu chifukwa cha ntchito zabwino zimene mmagwira m'maparishi mwathu. Ndipo titamati mpingo timanyadira inuyo. Titamati mpingo timadziwa kuti inuyo mulipo. Ndipo panda inuyo timadziwa kuti mpingo kwathu ukhoza kukhala ofowoka. Ndiyeno tifuna tikulimbikitseni kuti mupitebe patsogolo. Amene akufokera apite patsogolo, ndipo tifuna kuti tikupatseni mphamvu zambiri kuti mupite patsogolo nthawi zonse. Ife ansembe tifuna kulonjezani kuti you have our support. Muli ndi support yathu nthawi zonse. Ndipo sikoyamba kamene ndanena zimenezi ndimanena pa function zanu nthawi zonse kuti you have our support. Muli ndi chithandizo chathu, muli ndi support yathu. Pachonse chimene mudzachifuna mukhoza kutipeza monga mmachitira m'maparishi mwathu komanso ngakhale pa dinari level. Tikufunani zabwino zonse. Ndikuthokoza kwambiri alaite council onse, ndikuthokoza agulupa, ndikuthokoza simo amene tinawo pano. Achita bwino abwera, tidabwera so kuchaka chawo cha semo kuno kuti tidzapanga konkuno. Koma sadalambiri ngati inuyo ayi. Ndiyeno ndiwulula zimene simo adanena. Adanena kuti ifeyo ansembe timakondera amayi achikatolika. Ndiye ndawauza kuti iyayi suli timawakondera ayi koma amayi achikatolika ali more organized than inuyo. Ndiyeno komabe tikudziwa kuti semo idayamba kumene choncho eri amayi achikatolika ngakale kwambiri. Ndiye tifuna kuti mdinale mwathu muno zonse zipite patsogolo. Semo ikhale nambala 1 iso eri. Lete council izipita patsogolo. Ifeso amayi achikatolika patsogolo. Kuti zonse ziyende tenopanga chani? Tigwirane manja ndikupititsa zinthu pamodzi tonse ngati dinari. Ambuye George Tambala ali ndi vision yayikulu zedi yokhuza ndi madinari. Mwinanso ifeyo nthawi zina zake timamba kumadzifunsa koma tikwanitsa vision imeneyo. Muzidziwa kale nkhani zake. Timange maofesi, tikhale odzidalira pa chuma, tikhale ndi ndongosolo labwino. Ndene ndikulengeza kuti next year dinari inoyo tipanga chaka cha dinari day. Ndiyeno tiyambepo kukonzekera chifukwa zili m'maplani mudongosolo ya ambuye akepisko. Nde ine ndikufuna ndilengeze lero kuti magulu tonse tiyambapo misonkhano yokonzekera chaka cha dinari day imene ikukambidwa idanenedwa. Ndiyeno tiyambepo makonzekera bwino, ndipo okonzekera ndani ndife azimayi, azibambo ndi magulu tonsefe. Ineyo ningona kuti ambuye akudalitseni zinazo tizikambirana mkati mwa ndime umumu. Tisazimalize pano pa ayi, ndingona kuti ambuye atidalitse, ambuye atitsogolere. Tathokoze chifukwa cha mphatso zonse talandira pano ngati ansembe, asistere, amaparishi ndena tonse. Tikuti ambuye akuwonjezereni pamene mwachotsa ino azimayi athu achikatolika. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zonse. Tipite bwino ndi mtendere wa Ambuye ndikutumikira Mulungu
ntchito zathu zabwino za tsiku ndi tsiku. Zikomo. Apo ndiponso pa mtsiriziro pa mwambo wa nsembe ya misa imene inachitikira ku Nsamba parish ya chaka cha Mayi Mariya Mtima Woyera Dinali. Amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ndi bambo Augustine Katundu mothandizidwa ndi abambo Fredi Bambo Deodeus Kanyambo, bambo Silvio, bambo John Mangwere ndi bambo Geoffrey Chikapa. Ndipo mawu oyamba anachokera m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 19a kudzabweranso ndime ya mutu 12 ndime yoyamba kudzalekezera ya 5 komanso ndime ya 10a. Ndipo amene anawerenga ndi mayi Elizabeth Mtambo. Mawu achiwiri anachokera pa Korinto mutu 15 ndime ya 20 kulekezera 26 ndipo amene anawerenga ndi mayi Emma Phiri. Uthenga wabwino unachokera pa Luka mutu 1 ndime ya 39 kulekezera 56 ndipo amene anawerenga ndi bambo Fredi. Mapemphero a Khristu anachokera maparishi osiyanasiyana. Anawerenga amayi Anastasia Katema, mayi Benadetta Mtengwa, mayi Angela Chisagwa, mayi Fales Mumba, mayi Agnes Kondiwa, mayi Agnes Mangani, mayi Pauline Maxson, mayi Luce Zaira, mayi Margaret Kavala, mayi Grace Makondi, mayi Esther Ngongole, mayi Manesi Kampeni, mayi Anne Mandala. Ndipo kwaya imene tikuimva chapasipasiyo akuimba ndi amayi a St. John Nsamba parish motsogozedwa ndi mayi Martha Benito. Zonse kuti zimveke bwino pamakina tinali ndi Lester Muhone, Abeki Mtambalika, Tiyamike Chisale, Peter Dumayo. Ndipo amene ndimakupatsirani ndine m'bale wanu mwa Ambuye Caroline Majiga. Pitirizani kumvera mapulogalamu athu pa redio ali nafe. Ambuye atidalitse tonse.